Masa iraga dituduh berdagang? Napi malih bangun belum jelas-jelas nih kok becereng. Adi bisa orang ambil jelema. Ini pusing jelas. Jadi uningang kéné guru. Kéngkén dia jalan lo matut. Uningang kéné guru makin. Guru, medal Palungguh, guru, guru. Iya, sapa sira nangis ngajak-ngajak guna balian Badung? Yah, cening-cening pianak bapa. Muda-muda I Déwa ngeling teka mai ka pesaman. Kéngkén-kéngkén unduk madagang cening yan cening. Inggih, Guru. Iwau tiang sampun madolan ka pasar. Saget tiang pisuna ngadep jelema, Guru. Riwus karengo kunang cening wali. Siku! Ini nasib titiang, Guru. Iya. Keni pisuna cening kéto. Benar. Sapa sira nyén misuna cening? Nyén nyén to misuna cening? Wénten parekan sira wastané, Mbok. Wénten tugasengan penesuk. Aking jagat Cau. Iya, bendésa Cau. Nggih, patut kaki. Wah, yén samakana, mirip mula ené mula pajalané. Jani suba bapa nyén bapa kal nglawan ya I Bendésa Cau, mo macening suud-suud cening ngeling, mo maka pasaman, mo jemak-jemak kéné cening dagangan ceningé, mawali, mawali ka pasaman, pang bapa nyén ngadat ya I Bendésa Cau, mawali cening. Inggih, Guru. Inggih. Inggih, Mbok. Yén kéto tiang-tiang pamit tumunan. Nggih, nggih. Bedalan, bedalan cening. Nggih, nggih, pamit. Iya. Bendésa Cau kalaganto. Da kita tan uning ibi kunang balian Batur. Sakti mandraguna i kunang jagat. Asing wong sakti kunang jagat Mengwi. Tan wénten prasida ngasorang i kunang balian Batur. Mangkin atat-atat sisya i kunang balian Batur. Jagi ngawé rug i kunang Mengwi. Sigut! Mangké-mangké sisian-sisian bapa kasama. Ngadang nuju ring kunang Sétra Gandamayu. Nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari. Mangké, mangké kita sisian bapa. Iya, tonton, tonton iki sisian, sisian.